Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, ghoeqsiq bala 14 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma, maqcawv ir-eu ghawqshaq gaq-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Lurkaf sanqbof yawhuiq 22 yawzaq 54-anr nae 62-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf Yeqsur-anr nyaef-awr, pirma yawhuiq ghaq-euq nymr-anr sheuqghae-euq mae. Beqtuvluv-aq, narkhan paw uicuiv garmanr kaq gar can-awr caw tae luf-eu mae. Kmrcaer gawqlanr taq-euq lafkhoer jav-eu puka ghanrcae aqyawfmaf miqdzaq bawdov-awr nuir ngae, Beqtuvluv khawf gar dzur le-euq mae. Aqyawf miqdzaq bya gar nuirluf-eu zaqmiqzaq zaqkhav tiq ghaq yamawr ngae, aqyawf-anr hawtsov taq-awr aer-eu, Tsawrhaq heughaq jir Yeqsur naeq-aer jawr-euq tsawrhaq mae. Aerkhawf, Beqtuvluv tsawrpyaer pyaer-awr aer-eu, Aqbur-or, aqyawf-anr ngar maqsiq nya nya-a. Tiqkhaeq par keuvlar ngae, tsawrhaq tiq ghaq aqyawf-anr parhaw siq-awr aer-eu, Nawr ghae aqyawfmaf-euq armur-anr ur-eu tsawrhaq mae. Aerkhawf, Beqtuvluv parpyaer-eu, Mawqcawq-or, ngar maqngeur. Naqliq tiq laf aerghaqni par kar-ir ngae, tiq ghaq paraer-eu, Tsawrhaq heughaq Yeqsur naeq-aer jawr-euq yawduq baw mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf Gaqliqlaer tsawrhaq mae. Aerkhawf, Beqtuvluv pyaer-eu, Mawqcawq-or, nawr aer-eu garkawv teu ngar tiqjeq-iq maqsiq nya nya-a. Aqyawf khoerlof-aer aerghaq-euq maqdan ni, yapoer doerdov lar-euq mae. Khoerngae, Sanqpaq Yeqsur zeuv pyawr lef-awr, Beqtuvluv-anr haw-euq mae. Nymrcif yapoer maqdoer lar minav-aer, ngaq-anr maqsiq laer smq pov keuvni nawr pyaer taef-a laer, Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-anr aernaeq-eu dawq khoerdawq-anr Beqtuvluv noeqdov ler-euq mae. Khoernar, Beqtuvluv dov-ir-awr ngoer duidui-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Chicago meuq-eu O'Hare sarpawr gaqduq-anr ngar garma canluf ngae, tiqjeqpaq hawzaq-euq nya. Sarpawr gaqduq nymrma lafkhoer saerghae luf-eu tsawrhaq tiq ghaq-euq uqkhov lawhawr ngaq. Uqkhov khoersiq-anr sanqbof nyiq bof boftaq-euq gar zanqler nya. Maqngeur jer. Aqjeq aermawf-eu nga teu laer noeq-eu ma. Yawqha-euq yawlaeq-anr maqhageuf mawf-eu gar pyaer-eu nga lor. Daefmuiq jawrmuiq-awr pyurshuir myawqganq jav-eu jeq-anr geufmawf-eu maqngeur laer aermawf-eu nga lor. Ngar mqduq-anr pyav-euq ma. Sanqbof khoer nyiq bof-eu dawqtsuif maqnoeq dov coer nya. Maqngeur. Yeqsur-euq maeqnan caw tae-eu Beqtuvluv laer kur-eu ghaq ghae maqngeur laer pyaer haw-euq mae. Suf duidui lar-eu aryamq-anr, Yeqsur-anr aqyawf maqsiq nya nya laer smq pov keuvni pyaer-euq mae. Aqyawf guv-eu mirnae maqngeur laer pyaer-euq iqbax-anr aqyawf noeqshaq duidui, nuima nar duidui-awr, saflar paw gavbyov ghae-euq mirnae, lafnyir coeqdov ghae-awr ngoer duidui-euq nga jer. Aerkhawf, Beqtuvluv nae Yeqsur-anr maqsiq nya nya laer pyaer-euq khoer-anr khawf ngeur. Iqnan aqdui guiqlanq saflar paw khoerlof-aer pyaer-eu jeq-anr khawf ngeur. Miqyaer-euq nuigaq tsaq coer-anr maqdeuq ler-a. Pawrlawr pae Yeqlaqmir nae bof-eu, Sanqpaq Miqyaer ghoer-eu gaq-eu tiqjawr-iq maqtsaevler nya-aer, aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq tiqjawr-iq maqtser ler nya-aer, yawqshawq navluf shuif ter poq ni nanrma dovlar gar dur-eu mae. Aqdui shaqlar-eu bawkhawf, aqdui-euq ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer, nuigaq shaqcoer anr-eu Miqyaer, aqdui-anr tiqjawr-iq maqbyaerdzae-a laer siqnya-awq. Aqda-or, maqcaev-ir ni nawr ghawqshaq gaq-eu guiqlanq huiqmir-a. Nawq-anr byaerdzae-awr aqcawq-anr ngaeq maqghae-eu arpoeq iqbax pyaeqnaeq laf. Yoerkhav luf-eu nawq-euq nuigaq tsaq coer paw caevghof larni ngaq-anr maeqlaf. Maqbyan maqlof-eu mirnae, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq-anr ghoe-eu paw lafjeuq shar-eu ma. Kaqdui dui-eu garma, yatsanr davlef-eu garma, zanrtsuini javluf nga. Miqyaer ngar-eu garma, yawshaef byaqle-awr nae, yawzanr deuq byov-ir jeq shawq. Yawzanr maqguv ma-eq, ghaq maqbyaer garma kakhaw, noeqshaq-eu dzer byovjir shawq. Yeqsur ngaq nae jawr-eu mirnae, khoerpaw marpaw maqir ni, dawrcoeni candav-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngar maqpar guv ma-eq. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Kaqdui dui-eu garma, yacanr davlef-eu garma, zanrtsuini javluf-eu nga. Miqyaer ngar-eu garma-anr yawshaef byale-awr nae, yawzanr deuq byov-ir jeq shawq. Yawzanr maqguv ma-eq, ghaq maqbyaer garma kaq-eu khawf, noeqshaq-eu dzer byovjir shawq. Yeqsur ngar nae jawr-eu mirnae, khoerpaw marpaw-iq maqir ni, dawrcoeni candav-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngar maqpar guv ma-eq. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. jeq yawjir shawr. Yeqsur ngar naeq-aer jawr-eu mirnae, khoerpaw marpaw-aer maqir ni, dawrcoeni candav-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngar maqpar guv ma-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef ma. Khoerpaw marpaw-aer maqir ni, dawrcoeni candav-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngar maqpar guv ma-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma.